creatura. Ma allora è maschio! Sì, Ah, è sì, un allora- bello mascolone dentro Poi la in casa. casa visto un masculone. E chi è che mi fa pigliare? Oggi tu sarai la mia regina. E io il tuo umile servitore. E chi ti fa pigliare? La Madonna va a benedicere a tutte e due. Gennaro Esposito, Sì, ha siete servito. voi? Sì, ha servito, chi siete? Squadra antidroga, commissario Izzo, dove è perquisito? Mica la legge non ci mai a che fare. Ha servito, sto qua. Vediamo un po'. E che sta già? E chi? Dammi! La Ha vostra. regalato mia zia. Perché oggi sono Natale più felice. Perché diventa padre. Diventa padre. Padre! Mi dispiace deluderti, Gennarino. Questo sarà per te uno dei Natali più brutti, Gennarino. No, Ma che state dicendo? Questo gricè, questo è un pacchetto di droga. Troppo. La telefonata non si era sbagliata. Gennarino, vinna droga! Io? Rigati, arrestatelo! A sta faccia d'angelo, Ma che state arrestatelo! Portatelo via, che a 10 anni non ci leva nessuno a chi. Io sono innocente! Innocente! Io sono innocente! Rigati, portatelo via! Rigati, portatelo via! Marino! Si dia grande! L'hanno.